Bom dia minis Kel vídeo li hoje mi fazel pamodi minis sta un amora dentu Paris li ki nhos ten ki ta kaba ku el Nha amiga konvidan festa di aniversário Mi sa ta faze festa di aniversário sábadu na ristoranti N kontenti N fla-l ok ka ten prubléma N ta bai El fla si, ma el ten un kuza go. N fla-l, Kuzê? El fla, É fésta, mas é kada kenha paga di sel. Minis, nhos sabe kuzê ki N fla-l? N fla-l, Obi li, ami, si N krê ba ristoranti, N ka meste algen pa konvida-m pa N bai, pa N ba paga. N ta bai mi sô, sen konvidadu. Minis, ten un kuza, nhos krê faze fésta di aniversáriu na ristoranti pa nhos faze bazofaria? Nhos paga ku nhos dinheru. Si nhos ka ten dinheru di paga pa nhos ba faze bazofaria na ristoranti, nhos faze na kaza. Nhos kunpra aza galinha ku aros, nhos faze panelon di kanja. Si nhos ka sta pode paga ristoranti. Má nhos dexa di kel bazofaria li di ba faze festa di aniversáriu na ristoranti pa nhos ba poi algen pa kada kenha paga di sel. Nhos dexa di kel bazofaria li, bo sa nhos feiu minis, sa nhos feiu, dipos pa nhos ben bazofia, ah, nha aniversário foi na restaurante, foi na restaurante, ma na kusta dos outros. Si nhos ka pode faze festa na restaurante, ka nhos faze. Ami ka ningen konvidan festa na restaurante pa N ba paga nha parti, ki pa ka konvidan, N ka kre. Divagar na mundu.